Bienvenidos a esta guía técnica sobre Lenovo ThinkPad. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Si tu Lenovo ThinkPad hace ruido al funcionar, es posible que estés experimentando un problema con el ventilador o algún componente interno que esté desgastado. Si no se repara a tiempo, este ruido podría empeorar y llevar a un fallo total del dispositivo, lo que podría resultar en la pérdida de datos importantes. Para realizar esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, una pinza y, opcionalmente, un poco de pasta térmica si decides limpiar o reemplazar el ventilador. Primero, asegúrate de desconectar el portátil de la corriente y retirar la batería si es extraíble. Luego, con el destornillador de estrella, quita los tornillos de la tapa inferior y, con cuidado, levanta la tapa para acceder a los componentes internos. A continuación, localiza el ventilador, que suele estar cerca del área de refrigeración. Si el ventilador está sucio, utiliza una brocha o aire comprimido para limpiarlo. Si está dañado, desenchufa los cables que lo conectan a la placa base y retira los tornillos que lo sujetan. Asegúrate de recordar el tipo de tornillos y la fuerza que aplicaste al retirarlos para que puedas volver a colocarlos de la misma manera. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Después de instalar el nuevo ventilador, vuelve a colocar la tapa inferior y asegúrate de que todos los tornillos estén bien apretados. Por último, conecta la batería, enciende el portátil y verifica que el ruido haya desaparecido. Para evitar que el problema vuelva a ocurrir, es recomendable limpiar el interior de tu Lenovo ThinkPad regularmente y asegurarte de que tenga un buen flujo de aire. También es aconsejable utilizar el dispositivo en superficies planas y duras para evitar el sobrecalentamiento. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.